Ces kuj nyob zoo hnub tshiab rau tag nrho cov saib sawv daws na, hnub no kuj yog peb txua tub lub yom, txua lub tub lub uas yuav coj mus sib tw thiab na. Ces no kuj yog kuv pog tab tom txua tub lub, txua tub lub. Cov no muab zam xim tib si thiab. Muab zam xim tib si hais tiag na. Cov no yog ntoo maib duj yom, cov no peb hu tias ntoo maib duj. Maib duj ces tsis paub xyov cov phooj ywg yom, hnub no yog txog 30 na, peb yuav tua cov tub lub no mus ntaus xyaum ces peb yuav mus, yog muab hais ces peb yuav mus sib xeem na, tab sis sib xeem ua si ua kev lom zem na. Peb saib thaum peb tua tej yav loj mus na, tua tej yav loj na, tej yav loj no na peb tua na. Tawg tas li no tsis zoo. Saib pliag peb tua seb ho thaum laib ho zoo li cas na. Ntoo peb pem txiav cov qhuav qhuav, ntoo maib duj na. Cov no peb pem txiav cov qhuav qhuav. Cov maib duj peb ua qhov rai os cov no. Cov no cov maib duj toj siab maib duj liab na cov no. Cov ntoo no ces khov khov xwb, tawv tawv. Cov ntoo no nws zoo nkauj kawg tab sis mas tsuas khov heev thiab na. Tawg tas no tsis zoo. Tawg tas li thiab cov phooj ywg, cov ntoo no mas cov no loj tiag tiag, yav no rho cav stin xwb li no tiag. Kawg yav no. Xwb mus rau puag tom plawv kiag xyov puas khov lauj. Tawg ob txaum. Coj pais sib ntaus ces sib npuaj ces tawg ob txaum. Yog tam sim no twb xwb li no mas xyov puas khov thiab nej cov phooj ywg. Hnub no lais cov maib duj liab no mas, cov maib duj toj siab no mas, nws pheej tawg plawv na cov phooj ywg na. Maib duj puas khov npaum ntoo kub twm? Puas khov npaum ntoo kub twm? Tsis muaj, tab sis nws tsis khov npaum kub twm os. Ntoo kub twm seb khov. Tej no mas cov maib duj no mas nws nkig nkig. Maib duj na. Maib duj no mas nws nkig nkig tsis khov ntev. Cov no ces twb txua laib plaub lub, twb txua tau plaub lub no, cov taw ces peb muab lub tshau tshau coj los tshau ces muab ib tug hlau npuj rau ua tus taw ntawm no xwb yom. Ntoo kheej mas txua ib lub mas 15 nas this thiab 20 nas this mas txua laib os. Nej koj tsis tau cov hluas xyaum yam tag kis nej tau mus qee rau ne. Kuv twb hais, twb hais ib pliag mas tuaj, tej zaum ib pliag lawm ntawd. Tag kis ces mus kom txog. Tav su los tsis sub no. Cov tub lub no txua, yog tsis txawj txua ces txua ntev heev, tsis txawj txua ces txua cov niag phem phem ces nws nplawm nplawm cua thiab nws kiv tsis xwm yeem ces nws tsis kiv ntev na, nws kiv kiag nyuam qhuav kiv xwb ces nws tuag na. Ces yus txua ces yog yus txawj txawj txua thiab, yus txua kom lub kheej kheej nws txhob nplawm cua thiab nws xwm xwm yeem, kom nws balance no yom. Kom nws balance mas nws xwm yeem mas nws thiaj li kiv ntev na, ho yog nws tsis xwm yeem ces nws kiv tsis ntev ces nws tuag dua lawm. Ces txua kom nws kiv ntev ntev xyoo tas los peb twb txua ntau xyoo tas los xyoo tsab ob peb plaub tsib xyoos dhau los lossis puag thaum peb tseem me me ces peb ib txwm ntaus tub lub los thiab yom. Thaum hais tias yus txawj ntaus thiab ces yus yeej ntaus tub lub los. Tub lub no ces yeej los nrog peb Hmoob txheej thaum los ces noj peb caug ib xyoos ib zaug twg ces yeej neeg yeej ntaus tub lub li plaub tsib rau hnub lossis tej thaum mus rau 10 tawm hnub ntawd los yeej ntaus tub lub txhua hnub li yom. Ces lawv yeej ntaus ntaus tub lub ces kuj yog ib qho lom zem kawg na ntaus tub lub no. Peb cov tub lub Hmoob ces zoo no Nplog pob thawj lawv muaj tub lub tiam sis mas lawv cov tub lub ces yog ob tog ntse yom. Lawv cov tub lub yog lub ob tog ntse. Peb cov yog lub ib tog ntse, nws muaj ib tog ho ib tog ces yog lub hau muab npub, ib tog ces yog lub ib yam li no yom. Cov tub lub Hmoob ces ib tog ces yog tog ntse no, tog saum no hu tog ntse ces yog yus ntaus tub lub yus siv tes txawb, yus ntaus txawb li no ces hu tias ntaus tub lub kub thawj no yom. Ces yog hais tias yus tso kiv muab hlua yus tso kom nws kiv kiv no ces ntaus tub lub lawm. Ces peb cov tub lub Hmoob ces zoo no, ho Nplog cov tub lub ces nws muaj tog ntse ntse zoo ib yam lub hau ntawm no yom, zoo ib yam lub hau no tiam sis nws muaj ob tog, nws tsis muaj tog es qwb npub loj loj. Ces lawv cov tub lub Nplog ces lawv ntaus lawv tsis muaj pas ne, ho peb cov tub lub Hmoob thiaj muaj pas xwb. Ces ib ntsis txua tau peb mam muab tso rau nej sawv daws saib saib kiv thiab khub npaum li cas na. Cov tub lub no mas, nws cov tub lub no mas yus txua yus xwb mas tej zaum nws tsis balance 100% na yom. Nws tsis thiaj npaum li cas tsis, nws tsis xom dun tsis thiaj npaum li cas ces yog hais tias cov tub lub es yus pais yuav lawv cov npaum li xav lawv cov company lawv siv cov plastic lawv siv cov yas coj los ua ces lawv siv lawv cov khab cak loj ua ces nws ua tau zoo zoo tas zog na, ces nws kiv ntev tshaj cov yus txua. Tub lub no haib tiag tiag li na, tub lub kub thawj. Tiam sis mas kab kab pleb xyov puas kav ntev thiab qhov no. Yog zoo no ces yus ntaus ntaus ob peb hnub xwb ces nws tawg ua ob sab. Nyob zoo na, nyob zoo sawv daws npauj hlo na. Koj ua lub twg? Cov no tub lub yom, cov no kuv phob txua hnub no na, nag hmo kuv mus txiav cov ntoo no yom, kuv mus txiav puag pem roob los na. Tab sis mas pem txiav cov lawv twb muab txiav tuag ces cov no nws qhuav qhuav, nws tsis nyoos, yog cov nyoos nyoos mas haj yam hnyav tshaj no, ces kuv mam tso seb nws puas kiv npaum li cas na. Txav npaum, txav los kuv tso. Coj pem ntaus no los tseg. Seb nws puas tuag ntej na, tso plaub lub kiag. Lub thib ob ces txoj lub zeeg peb. Lub peb, koj nyob ib yam tuag. Seb li cas. Peb tiag li. Cas lub no tuag lawm, lub no koj tso tshiab tso. Haib tas li lawm. Haib tiag nkaus yom, koj lub twg na, lub twg kiv tshaj. ib zaug ntxiv thiab, peb tsis ntev kuv tsa. Tsis ceev li thiab no. Nkaus li no. Kiv no nws muab xi mas, nws muab xi mas khawb. Lub pem ko twb tsis kiv no thiab, no tso ntej no, tseem tshem ncaj rau lub pem ko thiab. Heev tiag ua yom. Yog tias cov no yog cov kub, yog tias cov kub lub ntoo no yog es cov yas yus yuav tom es tab laj los mas tseem kiv tshaj no thiab na, tab sis mas cov yas mas tsis plastic lawv tsim tuaj lawm ces nws kim kim thiab ces thiaj tsis yuav xwb, tsis muaj nyiaj yuav ces peb txua ntoo. Muaj ib co phooj ywg lawv kuj muaj ib co tub uas yog lawv yuav tim teb chaws, txawv teb chaws los thiab yuav tom kiab khw los muaj, tiam sis cov ntawd tsis yog cov neeg txua, cov ntawd mas lawv siv cov kheeb cav lawv cov npaum li xav ua tawm tuaj mas cov ntawd mas yog tub yas, lawv siv tsis ntoo yam plastic, cov ntawd nws kiv tshaj cov no thiab nws kiv ntev tshaj thiab nws khov tshaj cov ntoo no thiab yom. Ntoo no ces yog coj mus ntaus plaub tsib hnub ces tej no kab pleb tag thiab nws mem tas yom, tab sis mas cov yas ces nws tsis yog tias, coj ces nws tsis yog kev thiab nws tej saum tab tawb tsis tas thiab thiab nws khov tshaj, tsis tas li khov tshaj no thiab. No ces kuj yog peb txua xwb, ib xyoo li txua ib qho, ib xyoo txua ib qho. Cov tub lub yas no ces ib xyoo peb txua ib phaum, ib xyoo txua ib phaum na. Cia hnub twg yog peb mus ntaus ces yog tias kuv ho xyeej sij hawm no ces kuv mam rov qab tso rau peb sawv daws saib na. Ntaus tub lub no ces lom zem tshaj plaws li thiab na. Qw ib tsaug ib tsaug, ib co txhia ho ib co ces yog cov ntaus ces nyias txhia nyias ib tug ces ib pab, nyias txhia nyias ib pab ces lom zem tshaj plaws li. Tag nrho cov no kuv phaub txua rau peb sawv daws, ces twb txua yog laib lub tod. Tam sim no twb yuav laib pom tag, nyuam qhuav txua me ntsis tab sis tam sim no twb yuav txua tau thiab na, lub tub lub zaum no. Txua yom, txua mas txua ua tau lub no txhij tus tub twb tau lub tub lub zoo na. Ces zaum no peb muab txua plaub fab ua ntej mas peb thiaj txua tau ceev na cov phooj ywg na. Yog tias nej txua tub lub nej txua ib sab zus mus ces tsis tau ceev os. Nej ua plaub fab kiag ces, nej ua tau plaub fab kiag lawm no ces nej mam li tos leej tsuag na. Qhov tseem ceeb tshaj mas yog kev txua tub lub no mas yog yus sab tes veem heev na phooj ywg na. Tsom qhov twg mas kom rau qhov ntawd xwb. Yog tias nej sab tes tsis veem ces nej txua ces tej siab tej qis ces ua rau tej sab, ua rau lub tub lub uas sab zog ces tsis zoo heev na. Thaum koj ua rau ib sab sab, sab ntawd sab koj kho cov los phim rau sab ntawd ces txog txij koj kho rau cov los phim ces lub tub lub tsis zoo nkauj na. Thaum koj txua laib plaub fab lawm no ces koj mam tos leej tsuag tsuag no na. Koj mam tos leej tsuag tsuag no ces koj tos leej laib ces laib luaj xwb na. Kho me ntsis na. Thiab tshaj plaws tias koj sab tes yoog tau thiab txiav kom ncaj ncaj. Ne, kuj yuav laib na. Ntoo no ntshis dhau lawm. Phaj nyas tws tas tas na, ntshis tiag tiag cov ntoo no. Thaum koj muab tws tas ces koj cia kho no. Laib li na. Tab sis koj nco qab ntsoov txhob ua sab sab os. Yog koj muab ntws tob tob ces koj rov qab kho tsis laib lawm, ho yog koj ntws kom siab tsawv txhob ua sab sab, txhob muab ntws tob no ces kho tsuag rau xwb. Peb ces tsis muaj kwv tij Hmoob Mes Kas na, ces lawv xa tsis laib tub lub yas rau peb na. Qhov teb chaws Amelikas mas lawv muaj cov tub lub yas zoo nkauj ntshaw kawg li na phooj ywg na. Ntshaw tas zog li, ntshaw li ob peb lub tub lub yas los laus no yeej tsis tau tub lub yas tuav ntawm tes li, tsuas pom lawv ntaus, lawv sib xeem hauv tej kiab tej khw thiab pom tej phooj ywg muaj na. Yus tsis tau muaj dua ib lub tub lub yas li xyov tub lub yas zoo cas na. Tau ntaus li thiab na. Qab tias xyoo tshiab tom ntej no peb yuav caw lawv tuaj xeem peb lawm, tab sis mas thov li cas thiaj laib cov tub lub yas na. Kuv muaj cov phooj ywg kam pab li plaub lub xwb tsis hais ntau. Thov saib kuv laib li plaub lub tub lub yas coj los ntaus raws li peb keeb kwm peb ib txwm ntaus. Rau qhov cov tub lub ntoo no mas tsis khav ntev. Koj ntaus tej thaum ces tej teg dam daws nti kiag lawm. Tej thaum yog heev tshaj ntawd mas tseem teg phua kiag ob sab thiab. No heev. Ub, ntshis loj. No ces txua ces twb yuav tau li ib pliag zog xwb ces twb txua laib na cov tub yas. Twb yog tias hnub no tshav kub kub kawg thiab. Laib ntawd, tab sis rab riam ces ua khi tsis tag li os. Tam sim no rab riam ces twb yog cov npais thaim ntag los, cov ntoo no ces tseem tas li thiab. Ntawd no ces kuv twb txua yuav tau thiab yom. Ib pliag yog peb mus ntaus li cas ces mam rov qab yees rau sawv daws tau saib ke. Plaub lub no ces nyob sib law liag no zoo nkauj kawg li na, yus saib no zoo nkauj kawg. Yog tias yog cov tub lub yas ne mas haj yam zoo nkauj, tub lub yas tsis loj tab sis nws me aiv, tub me aiv tab sis mas nws zoo nkauj. No peb txua ces peb muab zas xim. Ces li ntawd no ib tsoom saib sawv daws, peb kuj txua tub lub yas tau plaub lub lawm, txua tub lub ntoo yuam kev tas, tau plaub lub lawm yuav mus rau lub tsib. Ces lub tsib tag yuav mus rau lub rau thiab, ces yog ib chim peb mus ntaus li cas ces mam rov qab tso rau sawv daws tau saib kev no. Peb nyob sab Nplog teb ces peb yeej ntaus tub lub li no txhua txhua xyoo thaum uas yuav txog 30 thiab txog 30 ntawd yom. Tsis paub seb hais tias peb ib co Hmoob uas nyob rau teb chaws Thaib, teb chaws Suav, Nyab Laj, Amelikas, Kaus Lim, Yiv Pum, rau txhua sab teb chaws seb nej ho puas ntaus tub lub yam peb na, seb nej nyob rau teb chaws ko txog 30 ib xyoos nej ho ua dab tsi dab tsi yom. Peb ces peb muaj yam uas peb muaj kiag tias nws yog kis las, yog sports, muaj kev sib tw ces nws yog ib ntaus tub lub, ob ces mus ncaws pob na yom, ho nyuj sib nraus thiab peb ho zoo nkaus cov uas nws tseem ceeb ces kuv paub ces muaj no, ho cov tsis tseem ceeb uas yog me nyuam yaus ua si xwb mas muaj ntau tiam sis cov ntawd ces yog ntaus khau ub no thiab tua npij ntaus yas yom. Cov tseem ceeb ces yog cov kuv hais ob peb yam ntawd no, kuv kuj tsis paub tas tas thiab tiam sis kuj muaj ob peb yam no xwb yom. Seb peb cov kwv tij Hmoob nyob rau txhua lub teb chaws seb ho muaj dab tsi li cas ho sau sau ntawv ho mus qhia thiab na. Ces li ntawd ces kuj yees tso tseg li no, ib chim yog tias peb ntaus nyob xyaum tub lub li cas mas rov qab yees dua rau sawv daws tau saib na. Ces mam li sib ntsib dua rau lwm daim clip video na, ua tsaug ntau.